Halo, assalamualaikum. Selamat datang kembali di dapur Mama Gila. Apa kabar kalian semua? Semoga kalian dalam keadaan sehat ya. Pada video kali ini Mama Gila mau berbagi resep nasi goreng ya. Uniknya nasi goreng ini kita bungkus nasi gorengnya memakai telur ya. Oke, tanpa tunggu lama-lama kita langsung aja ke bahan-bahan dan cara membuatnya.